non tong sekot pen itum la social media long kewang nang kok athe lepuhan lo non dak hongkram not hongkram apies along abangke nilitum APSLC hoi pen a president lo nilike ase nilimen la bangke Gilson be la pen pu do thulang pu bang la ke APSLC claim rapet secretary lo alang li hen lo la pen aku do thulang halapu abang la bangke ni litum PS long member lo la pen aku pu do thulang alang li sitame PS long APSLC PS long member lo pu bang ta asi nilitum non social media ke bang nangkok alam the bang lo pun lo ye nilitum kedam tang an sitame nilitum APSLC long si ke claim dun song si Jepang tang dun bom lo monstame APSLC long ke claim nilitum anna arji ki ding sitame thangnat awar saita nilitum kelong dun de son si nilitum se theglong bom lo lapen dak not hongkram area ke nilitum APSLC ke kang tang nai adem lo lapen non ke dam tang election hutsitame nilitum karting pen na joksi non ke dam tang election ta left right pulling along stame nilitum APSLC phansi pape hai ponder lo lasi haidet pu phit sitame nilitum han thangnat awar saita nilitum kelong chethek long le amase nilitum mangke isi ningduk rason si dunang koglo amase nilitum party hoi tum penching wai lo je non kebang ji election bangke itum non ikibom council CM Dr. Tuliram Ronghang alangli aphansi nilitum vote sitame nilitum alangli phansi pipon pu puson se nilitum PS president secretary la kadogawe members atum pe nilitum chingkisi non ne phoi election na bangke nilitum la CM longle charap dunak pu bang se nilitum chingwai la asi ngwe tong sekot ke bang nang ko kalam theke la pun lo la sinon nilitum long secretary ta do asi alangli penle ethe ni alam stame alangli pe ko papethan thuna to tum president ben Paul ki pi pot akiru pilo lalo panung we jo por nitum tong sekot social media atrudi pen nitum press meet ke bang nang ko mate ke do nang ko alam thege lalo ane jong tuma president sita methan lo ke dam tang election apong election punon tum APSLC ke kang tang nai adim lo dak nitum not hongkram apia salong bangke dak opposition party kaprek do sita nilitum APSLC phan bangke nangon edet na paansi kang tang lo lapen nitum mathalo pan nitum kachapang tang dang det mate tum kabor idun tang det sitame tum phan APSLC central committee tum panitum phan angkachumri mate nitum phan nangkelang pon napuson nitum chethek dam nong leda naso bena joksi nitum president mate nitum klem nam rapet ari sang ho tum penitum chingki chingwai che thansi none phong kebang ji Assam labangso legislative assembly election na bangke itum Kachinghon tum ACM lo Dr. Tuliram Ronghang alang li phanle tum cherap chetu dunak pupensinil tum labangso press meet sitame wanglo nasi nitum kedam tang
labang so jak lo ho tarik nar kep arni nitum BJP party along nitum mas don lo nasi nitum kadowe chingki chingwai apen si labang so party long stamin nitum mas don lo kopia thesi ke mas don ma pulo tangte je PHLC party ke itum aphan nang kacari mate nang kelang pon thekji lapuson itum akache chardam avidyat pena joksi pini itum kachinghon CM Dr. Turiram Ronghang alang li ke Japon tim kar biang long tum ke Japon mission pun itum thekdam long si alang litum long nitum abitung ban itum masdun lohal bang suarni nasi pinungwe labangso social media through deepen hitum kachinghon CM Sarphan kachuning ri kelalo nilitum APS pen abangke nangli phansi nang cherap nang chitudun po nitum okaja kong doan pen nasi nang li sitame nilitum phan nang kelang nang ji bangke akenang sod potsi claim ke dam lagado welong bangke nang li jakong nilitum phan nang chipidun po pusi nilitum sta meaning thelo lapen dakin nilitum aprang PHLC dotik hud bangke nilitum kang tang na dim lo pasi no na bangke nilitum konat ma ke do konat ma nitum ke claim ke dam halalong bangsi ing tang pu pusi nilitum social media through di penang litum phan pachinila asi nilitum malong do ulang nitum member satum alang litum stamin nilitum phanang pulo nang litum kopima kamatha kemelong nilitum ang cherap ang chetu duni puson si nilitum APS member tum stami nilitum phan pansi mane aning na chithi nilitum apha asi penungwe labangso social media thudi ben nitum nang litum phan kapachini mate labangso acha tailong ke bang nangkok mabang ke lalu ke damtang phong ni phong thom election IPHLC phan nilitum pahay dun det stami nitum thangnat nilitum phan nang kelang pot banang kachuhumri nilitum phan che thekdam nong le labang so ning kang samse pen si nilitum ke damtang taring narkep February cheklo nitum BJP party along nitum mas dun lo asi la bangso putha ke kadowe tumstame hala bangso ke mas donarni kadowe tumstame ang thek don long lo asi panungwe la bangso press meet putha ke lalo tum kachinghon CM Sarphan kachuningri nangli nilitum phan nangli jakong stame nilitum phan ang chipi donon anso se ke claim apang tangpon chu thek je phan nakadowe nilitum abitung pen nanglilong sinitum kay kihos tamen arjap don tipu don sinilitum abangso social media hoy pen nilitum nang chachak lo lasi non kebangji abangso MLA election bangke nang lisi labangso rongkhang constituency long pen bangke highway pu puson si nilitum APS hoy pen ke nitum ning theklong lo lalo ang litum phan kapachini mate kachuning ri bangke